Loi kena last tak thik pora kam kuribole paria maiki, thik pora kam kuribole paria maiki ke pabole kiman bi tan ase. Tai bishi dami ase. Tai bishi dami. Pathor khan pora bi bishi dami ase. Tai laga mota tai opor te pura biswas kore. Aru tai ketia bi dukhiya hobole nohoi. Tai jiman din tok jinda ase, bhal kuri thake. Aru ketia bi biya nokore. Tai wool aru linen kapura laga bishi kam khan kuri thake. Business kuria pani jahaz laga manu khan nishina tai bishi dur dur pura ghor te khabole saman khan ane. Din laga ujala hobole age tai uthi kena tai laga ghor manu khan nimite khabole banai. Aru tai laga nokarni khan ki ki kuribole lage, etu khan sob koi de. Tai kheti khan ke sai kena kini thake. Aru tai laga kamai laga poisa pora tai angur bagan lagai. Tai bishi kam kuria takot thakia aru bishi saman khan banai lua maiki ase. Tai sob saman khan laga dam khan ke jani ase, juntu tai banaise. Aru tai rati laga bishi deri tok kam kuri thake. Tai nije suta khan ke bisari kena nije kapura khan ke banai thake. Tai dukhiya khan ke aru dukh te thakia manu khan ke morom kuri thake. Jitia thanda borof gire, tai laga mon te bhoi nalage. Kile koile tai laga ghor manu khan laga gorom kapura khan ase. Tai bisna laga chador khan ke banai aru bhal beguni rong laga kapura khan lagai. Tai laga mota ke sob manu khan jani ase aru tai utu jaga laga saman thakia manu ase. Tai kapor aru komor te bandia rosi khan banai aru business kuria manu khan logote bikiri kore. Tai takot thakia aru saman thakia maiki ase, aru aha kali ki hobole ase, etu nimite bhoi nalage. Tai norom pora dimag kotha khan ke koi. Tai sob homoi te kam kuri kena thake, aru tai laga ghor manu khan ki lagai ase, etu ke sai thake. Tai laga bacha khan tai ke morom kuri thake, aru tai laga mota koi thake, tai bishi bhal ase. Tai koi thake, bishi maiki manu khan bhal maiki ase, hoile bi tai khan bitor te apuni he sob pura bhal ase. Bhal lagia thokai aru sundor harai jai, hoile bi jun maiki Jehovah ke saman kore, tai ke bhal kobo. Tai ki kuri ase, etu nimite tai ke bhal kobole lage. Tai ke sob manu khan saman kuribole lage. Thank you, etu sob kotha.